Okay, sawa. Sasa weka on yako. See if we can. Oh yeah, the two are on. It's okay. Faria, Hawa, hebu zima hiyo mic. Haya, hebu test here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harmonic distortion in amplifiers is mainly caused by nonlinearities of the active elements. Those are transistors. Important points. Harmonic distortion is the distortion in output waveforms due to the generation of harmonics. So okay? Is there harmony? Quite. Is there harmony? Okay. Siku moja Bwana atanijibu.
Bema no totegerere ngaire kira moyo ya sabu salansa abagani bale baikira abo Omweri karibu sana the ward manager na abagani bande no mheshimiwa Vuna kinsanjire toko barentele family onde taimoka bia mana basaso katero kuya katora kore ande kwa tole grupu ende tere chikwa eto gotera paka saa 11 igotole mererani na ande tera bapata enkolenta pasta taikankeiga ekwa yali agumo netere abalisi no bagotera kwa Omweri abalisi no bagotera kwa Omweri igose mungu bata bene kuliga gotera pasta karibu. Basi baada ingasa shamo ngundi abeta yara sogotera mheshimiwa karibu leti mweri ward manager nwara wana takubate kwa sengencho na tora senjo kombole samo nganchire gokore gento ekobwati morisha na ali kolengera liga kwa chamarochi ateli na tu ateli na nene rie tiarde ya kurungumbu seita. Okay, timbas ko interview abo pa morisina maid. Nganchire kokore gento gekobwati asengencho tulina barandi abanga elinde mbarente batukwani murandi nara unka kabisa omwana unka the son of the soil. Pastor Clinton umwanafunzi parato ninga yari na morora kiragotera no musa abasa bali mbya mwana asengencho batoko ngai Clinton yari atatukwani. Nchwega asogo ogokwana tu iga ogokwana tatu kwenda bwanga senje chikwango tera chiri no murandi to prepare to murandi ya otuira so kiro kyo bonene to kuragira to kuigota to tenya sambia mono. So pastor karibu sana. Thank you, Pastor. The family of the MCA, all churches, Pastor, na bashiriki mwensi kuba kwani ngabwairire bya na trasa mabe karangiri pingo ngore leiga Asamarieta, I'm Pastor Clinton Nyabuari, the son of the soil. Kuna Pastor Teva, njeno yo nyangaresi, retired chief. Aseke usiba limo maite no gindi. Wateva pole sana se family. Maite kende jonsi yakoba, mtuto buwati kubua. Nyasaye nero buwato mpangilio. Nero totongete, na ande nero maita magimaito. Mwanya banto. Mwanya banto nigo kwar sisi wote tumeumbwa kutoka kwa udongo na vile vile tutarudi kule. Na gani kurifa kurua se kitabu kia Job. Kero kurieri mosomba Nyasaye Ayubu niga eterete mechandere menge. Wone narifa umugaka Achira buno musombo Nyasaye Ayubu. Kero kuriye nogo soma Nyasaye kira kuburi saitani agumu ngaine aye saitani ngaina ayo korwa. Saitani omaite ner na bwata mangana ina kyar ko moteri. Ngano ko nyago tara gaiga ngotira ngoren kieke. Okuno kwira neri okuya. Yani akwira neri kaya manyete nga kinde nkiura akore. Lakini Nyasaye akamutenaki Rorano musombo na Ayubu nima itenga nere oroche bunangigenete. Na koire chinguru chioko motema lakini tokore ndikieke. Tokune nkoro yae. Ayubu akaira na agatene na imara wika akabua. The same thing Mzee Achira uruanereire family yae obasabeire like na poka boni gato bwate gende kieko mugambi no akuru. Let's take that time for praying for our children. Tosabira abana baito ama sisi ni waira nenka igobono nabo mugako orarire asagaya tumanyetenga ritukwe mune mambie ngia ntumira ne kumoroto ta Nyasaye kagoche gora samare. May God bless you so much. Biyamana sana moko musabira kole skuru bwangu. Yes, mwanjire bono bago sisi niri mugaka gendo munyo ko kole skuru tubwa. Nganchere korento pastor Maro district. Maro dije tu atebanga ewodi yengi pastor no toko vera akira lituko. Panya pastor tu wana nitenga toko vera alinki to kinki kurigika.
Mwe bwana kanisa cha Maro no Achira tianga cha confirm. Pastor welcome. Pastor Ronald Kombati, the pastor Maro district. Karibu sana. Pia mano pastor asengenche watwali baga. Mheshimiwa ward manager na umwesi mwache gaba geni asengenche kwa to bale mwasenke yamba kwaninga bwa ire bya to asamabe. Nabo ekero mugakara senka nigalitiro usesira senka isapira to the family ekero esiro ya rura se enyomba na bekogwa nyetego tego sirubuya nabo ntaka tebanga omugako yoiga no mugako twasirie resource anene ekyaga no nero gatabalisia bare gabonsi bara barisi bono igasengia korete nerege ndrete bakabonto togokerte bone to ikiase muchio yoiga yakate wete ngorari kero montra ba ichane te sarenge so tebanga emirimo yo monene ntikonye rusima goso kasi ya Mungu atotangi makosa ekero monene atebire nganchire ngati umwaka Achira timoke Mungu amesema mtumba rabitoko kana ngo watatu beko monyina bwanche bana timoke kubona abana banyasaye yantebenga ase family yiga pole sana na ende tikomana babale mboyi goro mona singincho yo siku mugaka ekanisa ya Maro na pastor Mbolia Maro na rode debata matanga alia mugaka Ayubu na araire uyo le ndugu yo mulisia lina kyagaruko mulisi chafet bono nere ari kanisa se mugali gono na cha igana batenga tigaminyoke kyagera nari gotigati nchicha na matanga nari galia bona bande batigaroro iko komara more na mbe nene abantu amaro barega manyenga na matanga naralia aya narororo bona utukubata ibintu byonsi batorenga yabiru bya yonsi byo tigande tari kororo gono ntaita so wenga singe njomu kwa naro kwana nsome kubunge kamo okoiranirira Deuteronomy ase njokora mi family kitabu ya Deuteronomy okoiranirira 31 nsomere kubukia ya sita Deuteronomy chapter 31 verse 6 turigaringa iga ekero Musa aigete amatukaria yo moerio agochikorwa sobogambi narangeria umuromo abaroni omotebia mangana ryo moerio kira kwana ne somera nkabungeke akomotebi ngote ne bokongu mobabaremu Timo baisa kobairoka gose koboboa timo base kubairoka gose koboboa ekiagera nyasao ino nagenda mona inwe ekiagera nyasao ino nagenda mona inwe takobatiga mobuwe gose takobatuguta These are the last words Moses speaking to Aaron yakaro chenga matuka ya kore kieke amatuka ya eri bono kuruaro Musa akatukana mangana ya iga niga tebetu agana se tunukia Oreb Mount Oreb ntiago chikokoro achikurigererie nse omwando kyagara tari konya ikororo ekyagara tari go ikororo bono atete kwando over oborai go chaso muromo abo Aaron akubatenga motene nebo kongu twasikwa no buoba omweshimigwa tena bokongu omugako orarire lakini nkeye iga lazima itaendelea asiteria Yesu tene nabo kongu chakonyegarigwa ekero bakongu bogocho mwaka tayoro metenga ko mwaka rengo ororo binde mbiri mwara kumotigira muyo bacho mugakokora bono mugaka tayo umongira tene nabo kongu kyara bono mugaka tayoro bono wasa shata byaro ninga bono tene nabo kongu timo base konyegarigwa nyasao ino na ro murabe nerta kubatiga wikana kare bia mwana murabe granza asengenche yo tagatebana ki enkeye iga ega ntu atikire ga nebi sibyo monene omasibyo tena bakungura marika tebire yakonyegarigwa omugaki gakiye yake otimoka eka chinga giche ikire marika tebanga when time was come God arouse his righteous people to rest and the only place to rest is in the grave where there is peace asotre kubori ukende iswali ndiyo ngange karamu mwana oseri we school iswali ndiyo nga gasheri ntora akora ali arogo timoka peacefully okanyiga turari kibuge tobako kwa chimbere chichaito gobana tutwanchana ki omugaka ndo morisi bwe kanisa orarire ekera ararire mipango ya Mungu itaendelea firachiza mipanga family pole sana sengencheyo maokoro pole sana sengencheyo mote nabo kongu tubasikinya kwa yenga
ekiagero mwakurari at a good old age Abraham kera mwana kumuriro mwana kumatebinga Abraham ikasa kyonkemente kane naende karura akwe you will die at a good old age nigora kwase miaka yemia that is Genesis 15:15 nigo kwase miaka yemia yobogotu naende no morembe somere kioka nana wasabaki somere kioka miaka yemia yobogotu naende yo morembe Genesis 15:15 Korendaye nogenda ase chisokoro chia somorembe nogende ati chisokoro chiao nomorembe igora atinde kwa asobogotu obuya nigora atinde kwe asobogotu obuya abana ba Nyasaye emyaka eye umwaka yaikire iga nabange bakunyeika yabange bari kunyeika igo bono eine iro mana direta por ngwate ngaki ekerora abo bogotu bwago aya nogana chisokoro chia chiete lakini akamurira mangana abere igo kogenda one at a good old age, two in peace. Mwasema kugwe kibano egente vira motebeti ako na vira bya semwano bya murierete ase miaka miya yobogotu egento ya kabere ase omorembe bana ya somorembe obwete bintu byonse nuriera chinyinyo nyo amachura are gicho moremboro okwenda korera tarioka rikorandi narenge nagoteba ngaki buya mona sengencho reri bagirga pasta igen kamoreme no torambo katwakorire no nya matangare kinyuri kya maroro goraria igo moranga maromba iyo kana achire go bacheti yundo murande bona na achire bacheti eko ya nyebere bire no erega iga na abande bakemba ba moro wagocha kurende ntubwaterane asa matangare gorari na yarega aere buyonsi kya na yaitumbi yamono asa tikabaseteni bas ndiamono pasta nabo ziringana ni kendo gena yure kama ikorara ngende ne binte bure no morembe ipire ndo kinge sana ya sebo mna bineri orari tagatinde kumne bunda kumbe ko tindo kunkore nya sangiti ko tindo kwa komorembe no na ndukwa bogote go bari abagotu mo kunya kuirana na mono na kibono toko gotaiga gotabuya sebo no ga gota ko kunya gota kana ko gotabuya okay gotabuya tumukaigo nganchiri umongina umopasta ku Rebecca kuru kimureko na indo kuru mugonge district ya mugonga oyo randi ya bangina atugikiringana ri gotanga gotabuya mwamwanjira atutebigo igo bari abake motegerera sie kama tutotebi abagotuge kara bagotege ndukiki buya abake motegerere lakini mo igora amatu pasta karibu lakini abake mo kiama okanga bana tuteto sie kama tu abagotubuka baigora matunga gotabuya na morembe basta Rebecca Magori karibu sana karibu. Thank you Pastor. Tumekuja mbele zako jioni ya leo maana ulijua kwamba hakika tungeketi katika uwanja huu hatuwezi lalamika maana mbingu ya furahia mtumishi wa Mungu who has gone like a soldier and we thank you Jesus. It is out of the respect and honor before you that we have been privileged to witness this today. Tunapojifunza neno lako, nena nasi na asante kwa watumishi wako ambao wamenena. Isiwe kwamba we just dwell to talk about your servant, but help us also to prepare ourselves for your second coming. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mulio baliba balirwe daekenga moyo wale koraiga. You are counted among the living today. And we thank God because of that. Nataka kusema kwamba I'm very much privileged today to be here. Sikujua kwamba hakika tulihubiri kule tukasema nataka kwenda maana hata mimi elda wa kwangu amepumzika. Lakini tena nimeona ni vizuri sana nilifanya kufika hapa. Because I'm one of the people who like to learn. Nenseye igeke rota getokine narakwegera. Aye iberie gento get. Tigakoba oko igwa matangazo katebio yinga na yegera. Kiara point naro lira oba 10 ngo ikamarogo banko mugako na motenga city properly koteyo mugako ya magana 5 togoko. Haleluya. Kara kwanelio yinga nkigwatiga buo mogonya gukwanege kaga. Ono mugako yo moteberete gukwana magana ya nago keire no eti moro china mororire buna lengo mosacho Yesu.
Pastor nga gwasoma my science and psychology. Ngamba tebi togotebia, and that is what I want to talk. Hello? I want to go opposite of others. Of course, I'm not opposite. Lakini nitagete kuana ingane yemo. Egotoka se kitabu kia Numbers 8 chake kitoko gotabija. Kitabu ambao ni ya Hesabu 8:23 mpaka 26. Kuna jambo ambayo Mungu alimwambia Musa. Ninaongea hili kwa sababu kuna watu wanaishi hii dunia kana kwamba hawaendi, kana kwamba hawazeeki, bila kuangalia kwamba siku zinafika na Mungu alipoumba alipanga binadamu vile anaishi. Hebu soma Biblia yako. Inasema namna gani? Ama nena akakwana naende na Musa. Ama nena akamotevia Musa mangana haya. Akamotevia. Eyene emirimo y'Abalawi. Eyene emirimo y'abakoreri. Abo bakorire emyaka 25. Ekero bantu bakorire emyaka 20 25 na gwetania. Igo barabe bagokora emirimo asema y'omusangerereka. Igo barabe bagokora ema emirimo aseme y'omusangerereka. Ekero bakorire emyaka 5 batige batimoke korwa asemereme. Bagokora emyaka eyo batige batimoke korwa asemereme. Barabumba beneri bagali ogokonya bari bamwaba bara bakora ya asema y'omusangerereka. Advisor baganyomone n'abatimoke. Hallelujah. Baisa gokora emirimo eyo abanyene. Okorera abugo natabukiri my brother. Somebody to read in English. I want to capture one word. God is in instructions. Actually, God is a planner. And it's a tongue timonta motige embeo igoro atariko motevi the way to go. Read it for me in English. I want to pick one word from there. The Bible says, God spoke to Moses. This applies to the Levites. Men who are 25 years old or more, yes. But that is what I wanted. But otatiga obata biringa chake mberemo at 25 years lakini hata kerege songo genko nyake genderera my brother. But ekero gwa ikire 55 years yokoreki. Yes. They must retire from their regular service and work in all wrong. Hallelujah. Borio yinge miaka erengo buati. Nti orengere ti gokora beyond 55 onye tora akora buo. I like the science of our Father omnipotent. Tigamba tebi no ena ba inu serikali ya tebi ngabera inu baka 70 years. That is the government. But the time of God as a creation ya Nyasaye, He wants somebody who is upright to start thinking, working at age 25. Come 55, you are finished with the investment. Wachokira abana bao nebintu byao burundu. Ikaranza magega onyakobolinga Nyasaye isa Abrahamu wakomenta mekeigo nsukie kanisa embatebi buna bakoba ngadi baishie ngeye bune gotigara nkondege nkore ngenda saba gaka bokwege na baki. Hello. Karamba ole dio inganki gwakorire buo na indo ole sigisi. Adi mweta gete murade ligwentiri na igore ko le temeroberi ayi. Bara no mogaka mokorera omusacho okorire buna igoro yatageti. Engana nere to korokanga aging successfully. This is what God is speaking about. Na inde kera kigia to chandire abantu batatageti kweyarigania komanyanga ki there is a time omonto ire korengereria emyaka etaraguike. Emyaka yo mwana nagotebanga when somebody is at 25 years, actually 0 to 24 or 0 to 20 years, igekoro kunga development period of a man. Ne miaka mwanya bantu akwagacheka agwenere. Yani gago chigotache miaka 20 gochimoindo na moja obongo bwaye gotiki bole normally, yani esege songo bakoro kanga the conscious mind can be able to reason and make decisions. Ekiagere bintu bitatu Nyasaye atongeta so muntu biengencho bire very important. Iga karabu ata iga lero no emona letibi.
teba ng'aba millionaire mine chiwaya chiro isa toge koyia yema wako manyo begete suti lakini ogonya kubale miaka utamanyi. They are just three. One yera gekoro kunga the conscious mind of reasoning and decision making. Na kieko mwana na alinete chi animal. Agateba nga animals ta koba obongo wokorengereria na gwakie sabu nga ibago chigu. Agatiga egento gekoro kunga agatigera Adam dominion yokora chimiti. That is why ngiti enterende yonsi orayo train na ereko. Na baro boko raba songo musongo yo mabugate tege kondo eke mwana agateba ntaite kugetrain. Agategeria kiregento agagesibi erinde kemenya nero getoma buno mu. Paka driving agakaige agokeke bunguo okianege kabu kegende shopping ri sitirire ime kegorebi gekamanyabo ekiagere yani moente roko yeira na erego koraki ekoma no ene sese yao yoro kinge kurara bedroom no ego koraki no ekura yani mote maiti conditioning no nyana re tugitanda atari onta keire kura ara mbole rio yinga e conscious mbuyere gosegwa ya giete ka ende tokora masaba yoko yeira niebe mo ere ere korokwe conscious mind have no language make gusi to talk about it. Ege konde kiagera ne animal bitukeri moge kabugate tegari ya ikire gya kodere shopping kyeirana ega apeni enchara yabeire mono mustuni kono ge karo the only way what to do no go no bikaro ra bibinde nga no go che para buna binade tari mokora ya daguchi Nairobi nande na igoro rarenge marari okobiro bigo che para bya ikaranse egero ndo koeta abiruterekeri na keringo etage kale ke bwa steering ke gateneni gekerigereri kerikiamu gegesonja gegateba ngara kini tobwekai. This is where I belong. Ekiagera nkebwati conscious mind nga goikanda akobe gari neke bunguo manye kogenda egatige gari epara ekabwati ebikondo byamu. So what am I speaking? We are not animals. We are human beings. Ntumwanya bantu. Not only human beings, lakini totongire asomo bwekano Nyasaye muno. Nyasaye agatobekere bintu bitatu bire very important. Akabeka anga bano tebia conscious ya reason. Ne Biblia kale goteba na indenga use common sense. Ekalete gento gya kabere ekabeka the subconscious mind, the memory. E memory ni kiga gogo tebio bongo nganje igongo kora ntaro chie sendo na bogo kole miaka 50 na bole 60 toro chie kioro. E memory ga gokole exactly serio bongo go botanga diboko kungegwa ya conscious mind ya kora egokora. Anyway, I'm not talking about that science. Lakini gento nare goteba nkeringa aging successfully. I'm proud of this Mzee who is called a hero. We are celebrating a hero. Dear family ya Mzee ambaye amepumzika. It is not an ordinary man. This is an extraordinary man. Utakeire kubekwa ase bitabu bya bagaka na balire nke naro de korumaega buna na igule mogo kwa na bati mokire ngencenga bune. Yani otimokire buna bona ali ogenda gokogenda nyabiemba ali tuni. Mogaka naro le koro kumose. Mzee wa imani. Okogende kanisa ya Nyasaye rendete. Kero monta akorire eregasi ya eno gosieka. Abo ori ngamwa sieka abo yomo muroya naro korogunya butonyo ro moirio ekanisa na karoria kamorange yinga. Ndua ekera abeire 55 and above. Omo tebi ngamore ndete kanisa. Mbora no manyeto nchuana aba tebi na inde. Emeremo ya Nyasaye gego koruga na iga ekemwa koraiga. I recall connected to heaven. Singa kichi aikire ukogenda sabo okwege na bago. Bogi no yo ba chaine igo nyagoseka. Akagenda agaika marogoba akaigunga no gokorore njira gitege ntuke mubwate taege kuba. Akamanya go wake sinya gatebanga dangere pasta yera na ngoko ro munyamira conference. Akamakorora agatebi pasta na boyo yokoro kwabuga. Aye ditukoria sherehe ane otenere ama tero kateru ketibu atinga ne tigarete bantu bagoche gukwana igoro ye familia ane na chogetenga ko buna bona akarabo rio yinga nkigo chako choka oro chuna kwalire sina yo takeyo chokwa ago choka koro. He said otenere ramagana yero ngoli na kushukuru na nyimbo
agatebi naye orandia yera agatebi nango kokora igana ekera kora akabatebi isabe bagokora ogosaba akapumzika vizuri. Those people who read properly about James kobagenderea the stages of aging successfully. James White omogaka orenge o sister Ellen White nanyorete ki stroke isatu asobogima bwayo stroke ya gatatu akarera buna naigwo omogaka onyasa omorisi are korerekana agateba ngo monene, give me a chance ingatinga kichinsinini oisago ntimokisaya gantonkara nare gokora nkuru shortly ngakikinga kichini chinsinini mbeke institution ye yao buya erinde ntimo ekera akora oborwaire obobono gwetera chi stroke anyorete isato arosa igagotebia sister White n'abasani baye ngabono doje kinga kikiane kiabeire ange na abeire connected to heaven. Ekera irwari nyagitari egetande kiaraire akamanya kororo omosibati oyo agacha because omokungu oyo namanyete ng'omogaka oyo noyo Yesu. Kero omosibati oria achamorigereria akamobori ng'a James ayo omogaka one, are you prepared? Na riri swali amobori James akamoirareria ng'a oh yes I'm prepared. Nare akamobori eria kabere, my dearest husband James, are you prepared? Akamoirareria ng'a oh yes I'm prepared. Yani ninge ariganetie koba connected kobwatana na tata asugotimo abande mokagete ng'okweyarigani n'okoboka igare kweyarigani akomotainga neyariganirie nkogenda nkoreteki inde komiaminda amaisonge ng'enda ase tata ekera akora egento sister White akorete omong'ina oye nkeringa bakabeka marusa ali ase getanda araire na friends ba James White ekero babeka maruse mokaya Red White akamotebinga my dearest husband, the time has come. Chisa kire na arorire Yesu mosani o, he has stretched his hand to receive you. Orambo ira magoko to receive you. Agatebanga oh yes I'm ready. Bagasaba James White agatimo kara molerio inganga kioro chogocha gotimoko ko chanda abantu gwaita kirita choto likoirana oruana iga abantu bachiko abanyagitari basugume nkorekire terigokira ekiagera gogo kore bire chango korwani bire bitinango korwani bire mtotoro achoka koruka ekenyoro chane tego inyorete bire chabionsi pibi korwana naye as you go. But the man of God nonyeno mongino yesora nonyeno mosao yesora kende nkeyo kiabo bisikira achemo siguai. Let me tell you nonyeno molisi yo mosombo nyasa otimokire mweshimiwa. Let me tell you your dad was prepared very well and they talked with his father and they knew he's going, but because he's a man of God chete magana manga nyako batebingango korandeki kogenda oino monto bwe yarigane igon kitomineti amona na gateba ngachaka kwe yarigania okoire development period yobogima bwao korukwa ibore to 0 to 20 years chaka kobo monto chakire kuriso chaka kurigereri ngaki am aging olindo wake sabunga how can I age successfully okoire ribaga for development obongo bokonge reasoning mind yebe buya kirege ntoke boboronge elindo chake kobeko mochoko takeire asobogima bwao omonte kerata chire 25 years Musa gakotebia aba Israeliga ngakoru 25 bono emiake yo esege songo obako yerokera ugende with human what ase eruga yake mwanya bantu gose kisairokologia sayansi ya dunia kwamba after stage 1 ekoroku development period igogo so stage 2 ekoroku tanki period kiga kwa rekoroku nga tanki period ne miaka omontare ne chingu angabuna arabogori ani emiaka ye no monte bitumeguni nabako imo kigoro emiaka yo monto raso amogono nabako le momorabo mugima bone emiaka yo moneno ko anga ki korega sibono une bunde ko ema yabogori ebitumo kiguni yetali gotimoka. This is the time for you to work
This is the time for you to invest. Eye nerenga kiota keire gokoronya ni investment bwango utarabwatwa choka ebinto kureronya no mogako bongiro eng'ombe ya mabera ba agacho mochia ng'ang'ana, maana wakati huo uko na nguvu mpaka karibu miaka ambayo inaelekea miaka ya 40 wakulire gintu gikurukunga investment. Eye taraike gujikurukunga 55 from here. What are we supposed to do? Gogo soe miaka 50s and above, actually 55. Wasoe stage ekorokuga dog stage. Gachiorigereria miaka bagaka abange bakure baeri. Igekoroku 55 paka 70. Go and do analysis. Actually 55. Aike 70 is even bad. Ask why. Dog stage inkiekoroke. Dog stage nere yabuna bono lilikuwa corona yacha. Kia banga abantu bali amusini gochiabu mora agenda no bisi omobero olire bintu okorire mora etigalerie bintu motigalete gose musuka ake yani bintu bikoro kunga minute ya ino ya beirense omonte kerara at 50 years ebintu akorete investment yaye should now sit down acha ke kuragira ng'ombe ndagorete ya mabere umugaka ikaranse buyakanye kekero kia enyomba egwa mabere nyana arata gitani engatieye nera tatagetie suguma egotigara maino ebinto byakuro mobere byekinguru baro tatageti suguma baro kwanyoro mogako kirete wetegete buno morakera otachire 55 no morakera ore buoye morakera gocha buoye na mukungu abwata taka sabu agateba ngonya ta kolete titageti komanya mukungu nero konyore yekombe sabe soda kokibatia saba no mogatio moneno. Baro chi accident ye chibere chi umeranire nyomba at 55 years. Look at that life now. Omongina agare don't care. Omogaka agare ile noara. Ekiagere miake ibuante tibuanta. Gokora ya konyonkere iro origere tisigisi goike kobetereri obere gutini te compound. Ekiagere to konyara gosoko chiko butana bagaka bande. Bari bale buya bako abusenda bara so hoteli enene ayomo huko kaugete you cannot fit. Eya nere miaka elibone gochaka ko group kero monto where you belong. This years ya 30 siga eye na boko na kwemuri. Lakini 55 etagete ko gochoka bono. Abanta maisa igokire. Mbata ete korigere lingo mogako yo bono. Omwana oyo ori omonene ngajari. Oyo kabere baro ire ngaigete. Ngai bana bali baro nkitegenderet. Na inde senge nchota chogete buo. Abana bayerera banyoma atite 22 bono moikeranete abana enchare bagetomora kera naye korumoino bichokoro bigosongererete tugume kobekwe mesonya na mabere kwagorerwe painti ya maruranu nerisa kara korwege osiki oino mogako omenyire buja yesa ire 55 years amabere aru agorwe painti korwege osiki ya maruranu iliata ite kobekerwe kerasi de bichokoro no birenga chokoro nga ekere tage torigere research ya family moga kata koragira moga kori origereria kuna go chigokwa bone bintu bibia sangire tigwe biya bikaretwa na bigo konya anyore no mongina ne orengo mongina abantu mbabere bara igakwa neke gusiye kiara no mugutinde kwanyoro mogaka no kabongo no mongina negatengi bongo ono babere bali nyombaga niake yekende ngakore tiki nteyo onyo mongina nkiaro kerua egetengi bongo kama mzee alijaribu kuleta kidogo erega siaye gabwate chicken mentality nere ngokono yebekere ndagere orote ruteri kori nero ragaragere binta mandasi mambibotamba tano nere taga chaibe ni 5 bob gosomo gaka tuale chicken mentality origiri ya keigo okonyora panchu kana obare kenyoro na indo sangere libiri konyaga atire nkegwenere na indo koba guchimoino bana baumera na barigerera neti planning iteyo ekiagere besa bara plan bachiko gore ngombe ye grade babwa kibako gamboro chakara bare met karambole liyo yinga no ora abura kibi na kanio mogako nenga onya kwarukirio isi nyasa ogokonyiro bwaro bobuna nyasa kare gotebio momuro Joseph ng'omwana one uijia kobogo tebi Joseph ng'omwana one
tata nyasao no yondisiri obwarubu na sabira go seseni koruo motu korue gioto teri agokonyora nde paka gochichimbago nayo seseni gubuna na seseni igu onyore nya ukomotebinde nga don't finish so kora bu tagete go sabanya sae nga ukore bu tagete go sabanya sago kon kwanyoro mogaka who is a human being at the age of 55 mwanya bantu menyire koru age akorire development period of 25 years to 55 omosacha orio kameti next to God after creation omosacha nero koegwa ribaga oriteneire ribaga ria nyasaye oteneniri no monere ngana koiro kobua tenenere achiani moechi ochiro kamarieta na Adamu korumagega ona Eve korumaega tigaro kuo mokungu erindo mugambire omonto buno oyo osinyukwe banga osinyukoinyora nyasaye no are erinde gakogende bitambo kerebi agende no monene achigukora no monene oye buya oba careless omagocha gukora twanyoro mugaka buno oyo irie aechiro ya inanga kiegoro iria abamuraba bairwe amarua ya mwaruka se ino ne binte bigigo sari obongo mwasari bari basaregete kineti gwaki iri batugaime kurigiringanisha no mogako miaka 50 iringanisha baraki mongino oyo kara kwanyu mongino imo nero mobori mogako ego kurota kubeka le eso gisigirini na white eso gisie kara ribere esa atirende yanda arara nde byabanye nyako bwato mogaka nonyo tukutete nonya network yiyete kia isi ya yeta akiri onyo ko ira abana bakinire mbasaregete mugorere chati to tigabe keringani mugorere gekoro otuba abana ekiaero utakore tibo moise ko onya sae ngo moseni yale nonya mogaka tabu atineti gwaki abantu bache bakoe ng'ombe ruare kiaera na mogaka akiri tekore tik ka ng'ombe gagwe sae aebono motube gako na gokwana mangano kabe geteta inenda moe ndagira moe nyinge ndegende mutuyo bobi nde bagocha bara omugaka no mobi so kolete bao wangando cho mobi sana kolete na ndo maeta baba kolete kiende kai gotete buyo kugamba tari gosi aya kira gago kwa epulitendi gakende gakolete na inde tiga kuye kombe angonya ta gokolete ngokolaki mogolero mochibia kolaki asibenda asogote na inde kwa motengo mogaka aebono matere erege ntoke yamanyete mubekera mache mabie sibyo mubere na inde yange erierabe moabe kene gotie soke mote ibono genda ari goko enda ya matamgamana no moisimi waete na bagokwa na aya igo gwakonyire na bara egwa musini yogo sikunga na ale bwango mia moja kone esuti nendagera kwa mo ikire ndo konete ile sukari ekirasi tiga ko ombi kwa mochoko moji kwete lakini I'm telling you the truth tubera abana baho bosoku na ine tonya kumugamba gamba ntwe gwane kanisa ngekero gwikire miaka 50 ntyo kugamba bo ntyo kugamba ngano mugako mine tikugamba obegete merondo pare ngege gitabu kia mati kugamba mugako le 55 years what are you talking ngomugako ya nsinyete ko rubedi rumo ikire sitting room oso gete sikoyegeita gie kiogo tebia bantu mwagotire oje naye turarora ngotigaletie miaka 20 gose 10 memory ende abono no gotuba kuna goteba ngo mugako mito omokungu omongaini mzee akipoteza mwelekeo simama na Mungu fanya jambo katika familia yako tako engaine ntirarere ya Achira bisubati biko ngaina nanga onyore gakuriera mwa oyo nde maate panchuka na inte tintage tiko manyaga ngo sokera musirie getingire bori no bori rioboso ekero togo soma igoro ya creation amani was subtracted omonena akarusia oro baruruo mosacha akarosio mokungu but a woman was not subtracted omokungu can do tendegios etengenjo mogaka mainasiri yake na tigeko gerago noka abana iboire bonsi bibara baye bamobweka ine metuna matobu nere na ndo bogorie pagi marogo bo batiga nyombo sokoge ochikomanya asa bata ibori
aye bono rora mabera ng'a utakeire gotuba gabuo mosorore ng'a bana babo piyo ngo gwatigera rendo mugaka nogonya gwakeri ogi ng'a ki ngo mugaka okorire ki lakini mokungu ta kobogorisa kara de pagi atiga abana bayo omokungu gara kuritangani abana bayo magora ki maana nilisoma historia nyingine juu ya mwanamke ambaye alisimama juu ya watoto wake. Mukungu oyo enyomba agaseri gukiendete yabwate bwoye agachake sabari no mwana oye akanyora sara atamere konye na asikia isi kiarengeje agasuka gochia asikia isi kiri no chinyomba kiarenge chiapuri lakini ataraso ime isi erio bokendu gonya yaitekire mono kera ikange gari bokendu bwarora ngabuire omwana igaikaranse tense akareta omwana akabeka ngene nda yaye akamutuba chianga chianga mambi agatoko kwete lakini omwana oya moya akoreta ki ari igaba kungu bali momenyete go compete with men na bera no mukungu oyo moga ogokoro burandi sana omosache oya are konyu yani akiri ero yagiete naba mokwenga maru ekenyoreki aserieta ria yesa bantu kale batigete kwenga maru gaki amaru na inde kwengwara bantu batuga mabati kuri akinya sae nera babera aserieta ria yesa moswati oyo ngaki yakarombo gako oya are konyu ogokumi lakini na inde kanyura akorire erago koreko ndo magocho mote nganga kare renti ikiagera na koretete renti yecho renti ye nyombo manye. I'm telling you the truth. Limba baletera limba barande. She could pay rent yago sabuniki. Amo ebese ya kola ile gazi na ndachi kunywera mambina yagende kobera bwo. Mama aliishi kwa kuuza avocado tu. Lero igano abana bale basomete kigiraji antigo kum. Abakungu kanimini gotenerichi. Omokungu you can mean if a woman can decide that I want my children to be professors, they can. Omokungu decide ngabuona engombero koleta ndi yegrade yegotoko. Omokungu decide ngarero iga itagetenga gacho mochie permanent agumani kan. Igagoteba ngamokungu ta konyara I can do. Agumani you are able gokora kende gyose. Timaji go semu ngarora Barack Obama abantu ba celebrating asobo nkogero liye yeto president. Na role statement ye mako kwana agateba nga what I am today it is out of the civil work of my mother. Nganche bunande iga our father nkarato tigete ngacha go kumya ga okwane statement ye issue. Ngase na ikere bunante na inega it is because of mama lero kolire ndo musacho today. Era mbole lyo mukungu inga yengikere buo abana nkale batigete skuru ekyero musacha na chiete. Wana ngo kumole bwango ino. Moja go kum. Ayo wana nkale kwe bwato gete na ya nkingo some. Nke ngibole tenje bweka. Kara mbole lyo inga nkioro che compound yani. Onya okwane ro molisi ago tio molisi atale ko gera to change. Doggy stage it is frustrating years. They be akere very frustrating. Omogaka ago chikorigere dio nyora kende nke yobgoje. Okorigere iga akorete cheche akanyora na bagaka bali bako na kumongaina ngaki oruchibeza kinga na yakiki zigurunge go cyandike ziguruereza. Oiro mwana body nyese aka withdraw to direct the children. Ekera withdraw abana na bara bakanyora na kisabu kindiri omwana tachi kwebwa atasome buru. Oyo mo form 1 osoire pigipigi form 3 osoire nere pigipigi yo de no ara ale de teke nyorode compound yo gocha marawa wa motebi ngo mugaka bono na chi oino mwana mo murogo tebi se ngo mugaka na chire compound emi yake ye ko very frustrating doggy stage kwa nyora bono mugaka tabuga tikenda akuri no mongine don't ke otebanga ogora mabero rosie chae nyenge ye getinyokora mugaka gocho moererie turungi tebanga nkiago chagonta isainga de chata que tama tie sa chire tabangira bande na bakora kwana igo batali na Yesu odo tebanga mabuta ngo karange chiane kando alibuna chibuye kai mongino yo mana akorero mugaka bo mokora yage ndero aenda chikonia koira no mugaka chikobeka chingenie chimoni chikamusinya tachi koragera kanyo mugaka origere you know mosacha can sleep and sleep eternally. Omonto rarare tabo kamambi samani.
kiara basacha ambapo manyeti how to manage stress mo mongi dogo chigo chako motuo manga ekwara kokoragere kaso bokima kwanza bana kwai mogako ajiko motuo magu gaga kagane jeje kaninkara ku etarigeretie sugume modigereti no bokimeme mo no gora ire to koboka echi well gotokuja pastor chakere ngane yale pesa mo today gotabuja ebanke koremo. It's never late. Plan how you finish well. Enka omonto go prosper na kogendera go kora buja goiketo ke na ndo monto ina bwata ine na nyasawe. Huyu mzee alimkubali Mungu, akainama mbele ya baba ambaye ni mwenye mamlaka yote. Bingu ikafurahia, igore karosiema, igore gancha gosisenie nke. Bakaba no mongino oyo mwege nwande omanyete bunago saba sobosi wa nyasaye. Omanyete bunako lete bingwansa sobosi wa nyasaye no mugako. Last stage igekoro kunga monkey stage. I'm finishing with the monkey stage. Monkey stage igemine tinga gegusina ki emiaka yega kondo. Ega kondo talibo. Aba kesana bago ika monkey stage up to the age of 80 and above. Aboko nga ba 80, 90, 100. E monkey stage ingekoro keru monkey ekerege kondo kiagotiri. Goko nyora se kerali no ge korete ki geikara siti. Monkey stage na banta aba ira bagoti. Otamo etiere ndagera erebo no nyukugire diare mugaka bona mangana tabu atia ku. Bona mangana okorire no akorete ki no ara. Na ndo gotimoka kwabo okole very simple. Otamo etie ndagera ta kurugurire. Goko moaka nyama gusama bera maruranu okoragera na bakugamba mangana abiri. Ikiage yani era tabu atibono riogi. Tango monto 55 na oko nyoreri ogirire ne kisegi cyo gokumi nyomba bune kikite ule ubere. Ekwe murungererani all the time. Lakini monkey stage tabu ati police. Omoigino igako gendere no emarogo tabu ati mangana matano. Omorire breakfast ya yemo kimiri sa tokioka ayo oko nyora salenge no akorataki. Iki. Nimbuate my father in law. Na tabiara gare miaka 100 plus. Aligeretu 110. Kora soka ne unago korobo koreri umumura kuri koko murageri ngachari monka nyora ochire goseni kikia bete ta moendagera kabiri kerando raiga gateba baba gwachiri igondo murwire no ekondo chei kabobori ngachiwe yaya ire nyagita komorira nyagita ali agacheki gusel cia manyinga keregento tabugati borwe kamanyomo gako oyo iganda abugati buna aragerete buno ndatakorete kurangeri omwana oringa ikwaete bono mugako oyo sokoro ya ayaya na rokinga egeteri gikero ekerere kirira kuyeka gorugo bokimu gayeke geteri mambi karwagi atiga ire kenge na kitwari eteranji ende tokalima roba kaimo kanga genda ngagora matumbo no gosonto to no bokima bwobori kama omo gako oyo kimiri beraga ntai baba lero na gwenire nabo baro chenimba tenge garante video ruarire endagere korataki mangana tayabuga tama. Yale kitu nataka kusema ni hivi, ninapomaliza sipange jinsi ya kuseeka. Ntobuata 3 types of poverty. I'm finishing there. Tobuata mental poverty, tobuata social poverty, na then tobuata material poverty. Obotaka mara gatatu. Kanto bago tema, botaka bwe kiribo, botaka bwo korengereria, no botaka bwa material. Egentekia meru bionsi lakini tole meru egento gekoro kunga mental. That is the wisdom of God. Yani dakiga kwa era Solomon yago sabango monene tontiga ongobonga obongo bongai. Oisago tuaro bongaini no manyabunaro eroberie no manyanga the days are evil ahead of you. No manya chingaki nebiro. The book of Psalms 128 1-3. So mero murandi eseke kuchigo no nkorendu na kolire esengo chingali. Ano intenga gase tanje mba chokere chingaro moboli ngoyo na ero gochichoko kale bibiti.
nasesenirikero omonto omoirogete omonene nasesenirikero omonto omoirogete omonene naende obwatete chinchera chiaye naende obwatete chinchera chiaye aye nobe gokonyora okwama kwa emirimo y'amaboko ao oyo nabe nomogoko konyora okwama kwa amaboko aye nosesenigwe nosesenigwe namang'ana onsi niga arabe buya asore amang'ana onsi nabe buya asore mukao naba ase enyomba yao buna omosabibu okwama amasabibu omokungu gaikaransete eganga amatunda y'emosabibu abana bao nigo barabe buna ebisebo by'omoseituni abana ago banga ebisabo by'omoseituni baikaranse baetanana emesa yao baikaransa baetanana emesa yao omoeri gegoteba ng'a oyo ore nogoseni gwokwo gwakora gochinsabu rora nabo igo omonto oria omoirogete omonene nabo igo oyo omoirogete omonene abarakore ki arasesenirigwe. Tunashukuru Mungu maana hiyo ndio mibaraka tumeona hapa. Haleluya. Omonto moyokire Nyasaye naseseni. That is the point. That is where we finish. Mokaya iganga buna amasabibu. Sijui kama mmekula emesabibu. Mesabibu ne bintu biribosonga ali very expensive. Grapes. Siriokora amatunda alia angabuna amanyinga igori beke monu eri mori once very sweet. Abana ebanga buna amasaituni ng'omonto oyina asesenigwe na omonto oreigo gokorora omonto oreiga ase enka yaye oyi osesenigwe norori oyo na Nyasaye. Naomba Mungu awabariki sana familia na Mungu awalinde. Asante mheshimiwa, hata mimi nimekujua leo. Mungu anawapenda. Watigeirwo ogoseni ukwa your dad more than korae serikali ya Kenya. Follow the steps of your dad. Buna Daudi akogenda ogotebia omwana oyo Solomoni ng'omwana one manyaba bisa bao manyaba sani bao obwati Nyasaye oyo tomotiga oita kogenda na Nyasaye nokore buya omonene abaseni asenyita bya Yesu igo bano mochio yegento twatiga amatera oka abantu abakungu batarechoka omorisio yagera batori bwa banga. Haleluya. Abagaka batarachoka chinka omorisio yagera bachoke chinka chiabo. Haleluya. Erinde igoro Bibilia obobani ngotebere ng'omontoraro oratimoke omonene anchire erinde achigotoria abantu erinde togoika igoro omorisi bona atimogete buya ori nomosani oyi Yesu baigwanaine kero togoika igoro omonene Yesu amotenga karasuka ilikwaraire kuetera asokorara kwa wengi waliokolewa na Mungu awabariki. Acha niombe ninapoondoka. Baba, wewe ni mtakatifu tena ni Mungu mkuu. Maana wewe ni Mungu mwenye uweza. Umetenda mema tangu mwanzo, umetukuka mbinguni duniani kote. Asante kwa kumpa mwanadamu akili safi. Ulipotuumba hakuna kitu ilikuwa na kasoro, maana uliumba kila kitu sawa. Ukampa binadamu miaka ya kuanza, miaka ya kujipanga na miaka ya kujiandaa kuondoka katika dunia hii. Hili limewekwa wazi kutoka katika neno lako. Kuna wengi tunaishi kana kwamba hatuendi. Kuna wengi tunaishi kana kwamba siku zetu hazijafika. Baba, tunaomba tuandae. Maana huenda kuna watu wataketi mkutano huu. Huenda kuna watu watasikia sauti hii na iwe mwisho, na huenda wasipate mahubiri na mafundisho mengine. Baba, naomba tusaidie kila mmoja. Tujiangalie kwa kiundani, hata kuishi kwetu. Tukurudie Baba kwa kutubu, ili ukaweze kutushika mikono na utubariki pamoja na kizazi ambacho ni watoto wetu. Tuwasabire ng'aisako benkanera esirei. Eisako bango mogaka nara ole serious. Aseng'encho yokobeka mang'ana y'omorisi buya nabwo ye problem ero. Nyasaye ito tuabereri tang'ani na indo tokonye tugwenere katogo sindigisa wa brother buya brother Moses oyo timokire na into torumaiga yaye una chishucha kyokwegena. Thank you for preserving him for the days he lived on this earth. And thank you because he's among the heroes. He's counted amongst those who kept the faith. Aki Yesu na into tuankere tokorero. Yetaria oli bakwe waisanira noyo orare mibweka naye noyo orakwane ruga abantu bao baraigwe naye obakwe gwobonene tigotigare koro kunyasaye na kugosaba gwaito aserietaria Kristo yoro moborio ito
Mungu awabariki, mubaki na neema za Mungu. Magana taige tibu ya ngange school visio mo ali murede kugara tara someti esa magana chira ke jara to ku university magana psychology magana marito comfort as a family mongina buno ta kurandi mpaka abantu banjoke. Yes pastor ganya sawo sini mama sa nya sa ko makiri na matuko nere kako nya kwevanga because ngangara ko sababu zendo kisejateba njenkale mali da kisejirende o mai do so mri kiseji geto chintambe mpaka ujiro okora chitai bisa to cha mongo busicho botaka na achi ko mango botaka mbokaro na ndego akibirengere yo wasi kichani tabande kimero go madam kwanyi we yuni kichani kichani bono ndo chiabero repaired bare ngachiaba repaired nsa ona kinataka mwange school fees lakini bono singe turega school fees no muga kuria ogenda tukugakanira mumogo tenga mbia mono. Yes nanchire nkorira asinge burandia na tavanga kama tanga tukuja gani mpaka tariki kio mwerio na ende tariki kiria tarehe 29 kikwaya chonchi mochi mapema echema ni urana tutevi na pastor na station director na amatanga ni moko yagendiwa ando mheshimiwa na antevetibo na bya matanga ya pastor ni moko turamba katukuri na ende na bongo nya gosabanya sai sinkurara ntara turu muchuege kogera. That's the assignment that I was given by our area MCA na tusabire family and we must do the same. Kuganya sa kurati umuriki yake ayugwa yeli abantu kise nabaka na ile fees bantu nayo teto ayagenda ka esa bantu mbali kogenda na kinongocha huwa nindoje kabisa nindoje mnangocha nindoje ngocha tole nitotagenda na inde diandara bateni abantu bali bakwayera kubese mekutara mune yijisemi na ubali ba timaiti na kibakorengereri na abambali bagatamire kuru kirasi bali bagatamire basi ni kibati kuja mapera mwalimu ule kirasi. Okay nganchere ndete family ye pastor yerore bese bano gaki kumongi na rent wote bisyo no mwisi wache na abana bali bamwabo ese family bache wote barentere birogotu barentere bacha inde pastor kwa kakwanire amba arore family ga aragwadre mongi na namoro gatia morente gocha area manager na waraiga amorente family igoge ntonya gutangasa nkirina yes baga gocha sema ya mugaka ntugocha sema ya mugaka ntugocha sema ya mugaka ntugocha rekane sema ya mugaka ntugocha abato choka na ngora yo tumara nyasuka ngora tubwa charaka na batenga bago tamakuru mukutano ikire kina chitenkarani gokora abantu bagoja matanga basimo mukutano no bumu sabchiwe kali chimu kwara ngeri mukutano abantu bagoja nakosoka maya nabo barenge gona kuri school. Yes bata tubwa babu atuaiga asengencho yo yanangeria mwetimi wache Solente family na madam wa koranga pastor madam wa komanga family kare gwadre family na wate abo muga kuyaro benti ako kumete kero montara tate na matanga ngechoka lakini wechoka nko yabura kwani madam wa nkonyire kiguru bekira weje gonjanda kini muga ka kuriti unless go ogotigire tenga na njo ntabukiri ndara nyasa muga kwa tigire tenga mutabukiri hapana alimaliza kazi yake akapanga sawa na watu wake wakapatia sehemu ya yala kwana igeta gika ndio akonete family tigangi libamba kwani pia mure minto mangana kwani wa manene na ale gocha gokwana mada mumbu ya mono tena amba yao nyonyore wosabon okwani mangano okwani na mangana jo okwana igoro ya sehemu yane unabona Wakolosai 3 kifungo 18 wika 21 kukwana
mang'ana yakwana takoba onya abakungu mbagusika abasacha babo gusebono nabe tanga osomete yatanga amang'ana ya morandi yakwanire buyaiga takoba onya abakungu mbagusika abasacha babo goika babasike n'abasacha babo mbatwara obororo ase abakungu babo n'abana babo bakore kieke babaigwere ase omonene semo yane na mokoyone miaka ya 73 nari narenga agakeiga nti nagake nare nachita twarenge na maremu ngugu maira muina tukanyora abana bao batatu kinyaruka na bwabwate abana babundisire buya igwe nke kororekana ngaki mapema igombu yumurandi kwarandia nga ochoki nka kuru mapema bono gochoka nkuria mokoyone ditwacha semu yane gari kuri ari agatange kanisa naretire ogotere orisi bari bandi nkenkarwa ngambu yari kamotenga kwagwenire semu lakini ndo monene nero bwate iki amatuko y'omuntu ngobwate gasana omonene intuntu bwate amatuko y'omuntu haya nomanyite keroja gokku nomanyite kerongoja gokku haya omonene nero bwate omoisimi woyo tona arwarete kwanda Nairobi nero nsugurikerete akanyira paka bwoye na arwarete mwaka 19 2019 akangeti paka rola linata kwa yantenga kuwa chituka gwena bana na watenga aye kugwenande Mungu asitaria monena ngokarandeki kugwenande igo bono aye mokoyone na bana rema inwe mwacho ogete kare ege more serve explanatory ekororekana igombi yamono kindi okora kinsa cheino Nyasaye tigabakonye ntubona ngo soka tore aye momura nkore choma nyurende bas gora tigani narole abantu sara motegere ntaitemo bari motari kwenda are taite mukire ataje singa kikwenda nganchire okoraiga nganchire wonjore birengererio ndete family naende to basiko gendo tara iwanki family gokwana sema no gaki na abana gosoka pakara kuru skuru prince betara kwana ono ngachiri ndete mwishimu kwanza pasta koraiga pasta ngoendari na avanza binga tigamyo kemaro akona kitibwango nande mambi ende bacha so tari gokwana mu pasta koraiga yamano sana mwishimu karibu totolentere family ende okwana kindu Asanti Pastor, asanti Omorandia otoire lingana lia family life lingane lindi bakuneti sana balenga amo 90 bagotebanga guchakira rero ikoro chenji baro bugima bwabo tora sesa inano asanti nyasaba sisi asanti asaba gende bali mwacha samalieta nkoro corona dionga Achira igondo momuro kabere gumugaka section ya Achira nande abantu ababa ya wodi ya Moticho bakarorabia bagande bindu ali Nairobi niche kubakolere gasi nkaiga mba manyete nga kondeto ko bandetete igo bandetete mbera ngeno mugaka murende asukiria matuka ya asukiri because onye mutanga chikura mwaka talo tega mwako mbiyamba tebi umaene mugaka chagete kurwara kare kuna kwaigwa murandi arandinga abake bako musabo wangu oruchare komanyanga nande chiayire tale ko musagendera ni arandire igonga ko bere limbia mono nande mbia mono asoko momenta matuko Nyasaye abatesenie nanda abamentra matuko tinta geti ko murandia ose ko mutambe na batevinga ntu ashughulika sana no burere bwo mugaka tuacha tukasete bimu pastor batekobe programu eye yonspi
ase tikwaye kimoko na gutobeka liberera Nyasaye abaseseni amatero na rutagete na marandia Vuna yarandigwe egere tonyare ko babaremu wanchirana ngomu gakataiyo uikatonyora abantu abaremu batoikeange batoeringana na matera Vuna aya aturusie mbeire umubiri aina roka togosaba abantu bamini tuatebete ngomuchoyo goigoire kwayende onsie gocha na begochaga etwale miebe kamatero muchoyo ebeko muchiriberera ondeta yokane na kwayende onse no morandi yo randiri biyaiga ande ntoko kuganya pake sabatu turabanke wiki gati ntoko mutumere fea cha turandi family life nande tochole ni tuko tomwalike ndituko kitoko mwachachiche ndituko ki Jumatano kwa mocha mwenzi pi wiki gati bate tuatake tara ike sabato tuatake wiki gati atasomia mangana family life kwa sababu noga na bago cha Jumatano na andache sabato talibo no nyare go cha matuka yonse ri kondo ndire gago madam tote bingo ga kibaba tawe kwanera mwara no morem pake gesonga go kwaneke kongu Thank you, Mheshimiwa. I'm humbled. On Wednesday, I'll be available. Utatige sabato mugaso ochakande crusade alimagena. Katikati of the family. Maybe yale ko bange sabato mwezi pimo kolera. Then it was to be okay. That one I'll know from your pastor in the morning. But in the evening, you're in and then you go market ye crusade to Kabugato. Tutaite ko choka abantu yobna tu akwande, but on Wednesday I will be available. Asante. Unless I consult those who arrange the program, then we'll talk. Asante. Bono, ofe injo mugambi mwabegete kaki wodi. Jumatano mirangu nego ire ni inchu na batoko begere gale maguta. Sabato na igu murandi go kwana ngana wa mukara. Abagwa kwana bono murandi ikondo ndirago nayo murandi tipesa kutangaza mangana yo murandi kwa sababu noga basi sabato asengi twabaire kuti sabato ibere ikamsende ya mata yo na gochaka manda muri na moteviri ikamse na gochaka feral the morning lakini ndo ikachisa jama gasu kinde kimya pewocha because mbale bali igoro na inde buna lyagu mo ino mbabwate kerenge ligete to jigo sangana babu na nyakiole za chamambi lakini mugasu to ko bara lakini camp center ya mata yonsi na bako ba muri pas mheshimiwa ya bera camp center onsi na bako chaka from morning to evening. Yes, na matukani na tuwa bangire igo na bako ba igo gocha mbate biwa na bako chaka kila kitu ko madam ko gocha Wednesday na ko nyara bantu bekira. Oh, ne sabato welcome. Asante. Kone sengenjo ya masikani ye familia ye na intenta gete bisyo biyo mogako timokiri musombo Nyasaye ono tonyora ne sabato mwezi timogaso imanya Vuna ngonda acha ke sande imbugate mangana yi waiwona ni igo. Asante antoko retiago tigan ko rago ese moya nenje na ko ese moya family como mromo nenaro ta ko introduction ga yaro ro naro daje mungule kerogo injego se ko kambera abantu isikali family ne rabo gori gento kiaye injungo ko gori konda abakwana jendi amure mwese bakora ndana bari mu kirega bamate moigwe ikia kiragendege ko bakirambia mono abamate mura abairi abapasta asante sana soko chaga kenya katolenia soko sira ko magaka baka na warwara na Achira ngoburuiru bwa muita tari kende goseni kotebe na mangana buna abantu abata wiki yenye kinyo gosemboro goseni igarwara tuatema ko murwari lakini ni gayasi bono tuatigaire igo lakini Nyasaye na atakonya
na mwengu pastor ateba mugaka na chogete muchioye muntu taiga tiga gaiga usibono usiretie root kero muntu na maite na akia kona toite discipline saine igobono kero muntu ne na bako akotema kokore egentu na aranyare ikiagro mugaka na toite discipline saine na toite mwerekeo paka ririata iyo itungo karato le bintu tuoba eto mugaka paka ririata iyo ndubatina ekitata giti igobono esoko gwecho kamugaka na chogete muchioye ndita ya tigete ngore confused ari kine kamaina ko bate aya na atata tigete mwana moke gusura aturira amayanda ko tokorera na ringa amagana ari ko twa waida na koreke etera kirine kebe dio kana kitoko nya korenga rina aitora rushe mugako nya bataterie kyo na ro mayanda ka atigire lakini ese gosena ngogo cha chande ka koragera nini kumwa kada tigete kero muntu na mwegete biya bako mwana mokogoti esakare ne nyarete gobono somo chiwo ndita iyo kwati mechana bono ibageri ngonko nchama rieto no maka nkoro nincho murama ne bomo chiwo abaigo mwemisini wana abana bono bako ngwati kumaiga bana bake igento ka kiambu no kugambire kenyurege tabe lakini zinka abana baka heyo na here bono tigari bageri ni omongina Yo mongina nchuoja. Akwadira. Amarito na akwadira ne. Yo mongina akwadira. Abakwani jindi yamore. Yamana sokocha itagotorenia nagotua mugaka tebete nga motero gotera gweka direro ndiba isakoba nariogi ndibo materoka erayoka utiagera omugaka narengene nyasaye nande gasabete nyasaye natebete nga monsabire na inchi tukagendera kumusabira no nyanke bekende kiarengo kagoja kende yonsi kiarenge ne yaye ye sake misiororo akwate yetoria ye tomo terera matera ya maya anyare ko gokora ogotimokera india iyo na intubono atotigeto no marugo ono nche nkuru kuiri tamara itombo tabori ario mogenda inere nkayane bono abana abane bali bonse bata abana abange Duata abana abangi abana bakembayo bakalishika abange mono mochi mubarore tarokia matanga inkira bali ache bache kwa kira isoko dia mono oyo ne sister yane ere no akona kutulire sigaiga enya kuibaria ona no ana era meta ganyete nuga kati kumuri Pastor request diri aki kuona marieta mangana bona tuta kitimo kana monge mutibu kwa nenga kigit kuona majinsa jayari de Ancha kama marieta ngoro kumuli yaki ndo ya mabenge na omokate dire Wane ringa kuiba. Oyo nere ne sister yane nere bo nyamira. Kama rieta ngoro kwa ripa deti kuri. Wane west bidana. Pati omo. Kaya anti yane agagu. Ini anti yane no mongina. Kuwaira neringa mbuya mono mwajiri watoa pole. Iwana ajite nyasa kandenta ngani mwana ngo chakorore suguru. Ituberi nganyaro mwana muntu kurangeri ngano tateire na Nairobi bono. Agantebi ngo ike suguru na ndo irani nyasa korent. One kera igiro roro na anda akabori mwana oye nganaja. Akamotebi nganaja. Ande ndero moji
seitani Achira bono ninche namurindira andi nonde iga nkuri nyangi manya kogenda bwana nsira naira ningindiyemo Dieta. Majina naitwa Elizabeth Mwinda kutoka Mwingi. Mimi ni mshamba. Bidiomoke. Kwa majina naitwa Mwende ama Elizabeth Mwende. Kwetu ni Mwingi. Mimi ni Bidiomoke mdogo. Amarira ngoro kumira myokoboki. Seitombo getu. Akomane. Kuba kwani bonsi bairire bia. Chaka marite ngoro kuvera nyaboke. Seitere sengera nse mokongaba. Asante asogo chakoto ngora sogo ugo twanyora. Asante kore bakorire. Bono tokendre kore migwana ekenyoro na abairi akitomo bwo korema. Bwo bamburo mochioyo. Asante sana pastor. Gobono chikanisa nko basaba chikanisa mbori babwata matera na mukore ntae sobonge ikiagaro mwaka no muntu bwo nge we kanisa na ande nko basaba chikanisa ese wiki gatia mwatu akamagena ese ngencho nsachinde ntolibo chaga akimwato konyora no gusine ke chinsuguri chinyinge kanisa inu ni nchu gocha gweka monya gotoremia. Asante sana. Biamano sana. Ganyo gusaba kwa Omweri is very important just bobo. Ika family ni saransa iko. Bari bakwenda ganyo gusaba kwa Omweri go twakurire. Omo sabu yo muchifu ngajali na rasifu onasa. Ayo muchifu ngajali. Kiwesekel na morora. Wale. Tiacha tukwani. Chifu inchu tukwani ekero. Kwa ikamorengo ngaimora mogo chia. Kato chinyomba na omwatiga. Chifu inchuo na role chiza jiachire. Ende turange di pasta. Keni yuti. Abarimu no baraiga. Nande mna tubateba. Yamana pasta siribaga. Bantu baminto nanje tigamba kwa ngabere bia. Wana trase ngenchie ngora sugusiri gumaka buen keye iga Achira. Iga lengo masemyo kiromo. Nare ko baitangasa ye moiga. Kamoko genda ekanisa mwaka Achira iga ngomo kamanya kanisa mokong. Munago sabrane family ye. Na tarehe 18 bari wa pranya bari wa assistant chief. Before tarehe 18 mamekishwa monyoru erinde gasiri go sieku anyara ngwabikira application yao aso assistant chief. Asante sana, Mungu awabariki. Biamano sana. Twakwane no mheshimiwa twatenga ba esabato kuruma mpaka maragobe turaverai. Toko watu ne TV gaiga soko sasima igo modisi moja kueroberia na pasta karibisa itakuwa ni siku ya mahubiri ya R.I.P akoya na angensengima. Igo mheshimiwa Biamano asencho korosi moroberia yo. Wachukua kile moja ina uniform. Mobasi gocha na madoadoa kwa sababu mtakuwa mnasikwa picha zinaenda mbali. Watu wana nichukua moja kwa kile moja sabato moja moli na uniform. Kianda to mwalimu atunde Mauricia aturae gaiga tukore. Osaba kwa moyo akaokoba akingankiringe babebo kali baka ideke yemeyemo musi umwando. Can you take office hompes mucha itago sam ideke yemeyemo iga mabando atukora. Abana bakaya sinu na mwaka Achira kuli kali ideke yemo. Biamano Mauricia Biamano baminto boirire biya. Igata baba le mwasomo yego yemno tuyigura mangana maya muga Achira no muga korengo Biamano roche no tware korunya kiyo tugachaga kanisa twarunya kiyo tukamenya kanyora liagumo anya kiye kabo paka bona nyabyose bwade district na marobo igo ase igo bono emere mara bakora ne miya anda arengo masemi omuya getwanyori ngana li kongu nero rogoto konya Biamano. Omuga Achira iga arengo muga komoremu naende gabwata mangana maya muna inchenga kiyo mwaka 73 igo na arengere ndo moke konyoti ndanya roborai na rekonyoro bokongu na chitaondemi onte byo Mauricia egente kika chokore go korega
paka nyoranga na buire gentekyo igo mono chikanisa chiabugirango ya mata muna chiarwete tagorogoro nero chiburete gocha paka mate mbiyamono biamono ngiri yangira wageri bakwalinga na watra sama bembi yamole jema lieta njeftankro yo msera lakini mamoli amaite nga yo jepto yo nyagichanga no yo mwabo mongna baba no le yalenge ngana bwate kisuri nyingi na wanaranga mnyokeiga ninjendere pamoja na bami ono yande tengore yane abe nenga twira ni nyasaye ngambi yamono ekiagera ekero mugaka kurara buno yo senero gwendo kuligera ngurwanire segengia ekiagera setwekira matuka ya bono yekire paka naona kamwana kole akuligera ngurwanire segengia atararwa roji kabe kabanta abuna baikaranse kana bande na igule mbayo uitakora tiegas segasio monene abo kora watigira bande wono mwaka igati mukire watu maenenga amefanya kazi ambayo ni nzuri. Otherwise, kwa sababu ya wakati tuko pamoja na mheshimiwa accept ngomo yako tumukire bono otigire oyo mino ero moiri gitekyo arangana kyako gendie gasi ajanya ko gendi pakobogot biamono dienya sabasin chemu mbata nchoko saba. Thank you. Ita ndianga kirembu yamono pasta senkiri kwa rwedongo. I think ya kune kiromo. Egia kabere tiange family pole. Mheshimiwa Achira pole. Mama naye remereria. Ekyo moerio. Kiromo ntonka geto chira asomire gentu geto. Na pasta kwana. Monomona kuna mangana yejisem. Isemi eti kurwa sabari. I believe abari baringa bange onya abandi bakire abandi barabarisia I can see omobisa retired na era urumurizi amana abandi abange barire amonaye mheshimiwa egento naye ngosaba matanga ya nachaba matangara manene serikali yanene nechetoka serikali ye county ekora no governor nechetoka twabasabire kamoranje kinjerando jomogendera kubika masikani yare kabire agendere boigo ekora Kenya ingmanoite gotuka ritko lyo mwari otokweni omugaka masikani yagendere igo erinde na into bagirango tutware bikeyere sayo makena kwane biamono bari moko genda mugende sabari engia nchasa marieta ni ongor ku Steven Miruka gondo murai kumbigirikia barimu ya Ken UT na basabeira maya tumerane ritke. Thank you. Yabera main motigale inu nokuru amo idopi. Okay. Asa akwana sabe. Okay, biamono sana asenge chiyeviro nanche na bakwani rimbiamori ono na wanda ete wate family nga we are celebrating the wedding of our hero mogaga takwe anya rori ni dutoga kwe mogaga atimoget kabono na wanda ete gosabanga enyangi yo mogaga muna nayo sabete era somo rembo Yesu mobiso kwanire ringana geteriko tabi ya chire ya narire ngabono matanga agosarekera ndon mobiso lyo kwanire ringana riko nga matanga agosarekera ndon lakini talia mobisa bono tiando la gwisa mekinga talia ga matanga akwera buya muno koreta ya ona yo kogenda utiga matanga agenderere gente kitinta ngase entoro borai bono bonene bono atebi gotugwite mugamina atebi muna yanio ko sinya nayo sinyete nayo kogenda utiga matanga agenderere na bere gente kikiari go mobisa tibwa Kenya ngima itaheshimu na itaona ya kwamba watu wa Sauti Mogirango wako choncho wako macho wanatenda mambo kwa usalama. Tusabe. Sorry. Onye kwarengere tikoreta ayao asumo yuguyu. Orole tu basapanda buo no kuragiriza.
crusade ya Coastal Province ngoja Kenya Nyabera district Sicho Nyabera Wangine station tarehe 14 mwezi ujao mpaka tarehe 28 kero yomo aparticipate yaro so sikweka chaka kwa bulu kaliweki mwaka mwezi yangu tena naigo tari gokoragerera ugweka togenda no bucuku buo ikiagera goiko tutige togendera ta matanga gochieto no bucuku igente kio kaerete ngosa batore yasao itombo yamono asengencho yayare kwagenderere gokora korwo mogakati mogete goikarero iga nande twachira asora asenchira ya bene monene kora nche nyangie twari aho tigari bakwasekero yomo aseritari asu twasabe na kwegena moseni we sana walietanshe Mombasa nyakeya kikwa chikamata atera mbono Nyabera main akero ko barigani Sends money to 3 other people on the same day, 28th of May 2023. And the last transaction on that day was made at